Onora hoi faro né? Zenne ki cúna asé, ar cúna hín kiyólla eto dami ói zargói, ar hín kiyólla eto mongo ói zargói. Onora honóttu báfila né? Añára de zenne ki yar age hosta hosta cúna ókkol kinní, kintu ehón zenne ki cúnar dam kiyólla endilla gorí bari zargói. Ei tóile añára híyanore buzí. Manúic ókkole hoitó sádde zenne ki duniyar mazé bóle cádi ókkol bicí ór, endilla biya cádi ókkol bicí ór de híyanolla bóli cúna mongo ói zargói híyan hoitó sá. Kintu asolotor more cúna mongo ói zargói de híyan hono, zenne ki biya cádi bicí ói zargói de híyanolla no. Asolotor more cúna cádi mongo ói zargói de híyan óilde zenne ki global market loi ero sain goré. Kiyólla bóli hoitó sádde zenne ki yar age manúic ókkole thiañ ókkol zodi zoma raká foredde ói tákile, hono ekkán decóttu yatoba hono uggwá maincóttu zodi thiañ ókkol zoma raká foredde ói tákile, manúic ókkole zenne ki dholar thiañ bicí mozbut, bicí ekkán bála thiañ dholar thiañ íba, héne ero manúic ókkole dholar thiañ more convert gorí rakító. Kintu Amerikat zeto more ki dholar thiañ more rakító, héto more Amerikat ekkán ettór power aiyé de, zenne ki zetún sa hétun more sanction mari ero freeze gorí dito, zenne ki hínor be dam félai dito. Zenne ki yar age Russia de Ukraine more zetún more ki lorai asíl, hétun more Amerikaye zetún more ki Russiare lorai bon goittó hoil. Russiaye zetún more ki hotá no mane, hétun more Amerikaye ki goijjé, Russia zenne ki thiañ ókkol zoma rakíl de dholar thiañre, hínore saf gorí freeze gorí de félaiye. Freeze gorí de félanar fore zenne ki Russia to ekkán bicí bodda gunari óiye. Híyanolla bóle fottí ekkán dece hotá hoiyé de zenne ki añára zodi dholar more zodi thiañ ókkol zoma rakí de ói tákile, Amerikattú zetún more mone hoó, hétun more añára thiañre sanction mari ero zenne ki añára thiañr bicí uggwá bodda luksan gorí fari. Ér buzí faronor fore zenne ki fottí ekkán dece, fottí uggwá maincé híyanolla bóli dholar thiañre no zomai ero, dholar thiañ zoma gorar fore de thiañ hín loi cúna ókkol kini ero, hín cúna ókkolore zomar. Híyan aró zenne ki manúic ókkole yían buzí faijjé de zenne ki cúna zenne ki asé, hínor dam honóttot nise no óibo, uore uçíbo de híyanore lot táibo. Híyanolla bóli manúic ókkole cúna ókkol kini kini, cúna ókkolore mane thiañ zoma gorar de cúna ókkolore zoma gorer. Híyanolla bóli fottí ekkán dece zetún more ki cúnare nizor thiañ zoma gorer de bank hísabe gorí ero estemal gorer. Híyanolla bóli manúic ókkolottu cúna ókkol endilla mongo ói zargói de. Híyanolla bóli cúna aró zenne ki tuaiyattu aró, cúna tuaiyattu aró kiniya bicí óigiyoi. Zenne ki manúic ókkole buzí faijjé de zenne ki cúnar dam honóttot no homibo de híyan. Híyanolla bóli manúic ókkole cúna kini kini thiañ zoma gorer de cúna kini kini thiañ cúnare zoma gorer. Ar manúic ókkole hoó de zenne ki beca beci cádi ór de híyanolla bóli e cúna mongo ói zargói híyan. Kintu híyan bilkul sóiyi no. Manúic ókkole hoó de beca beci lorai ór de híyanolla bóli e nuclear banar, bodol bóli hátiyar ókkol banar, héçe cúna cádi ókkol use gorer de híyanolla bóli cúna cádir dam bicí bari zargói híyan hoitó sár. Kintu asolotor more híyan ekkán sóiyi hotá no. Zenne ki yar age bom banai de, zenne ki endilla cúna cádi ókkol use goitto, kintu ehón endilla cúna cádi ókkol use no gore. Video bóli dur, onora zodi video bála lage de subscribe goriba ar follow goriba, ar zon hañsé zaban share mariba, ar ken lage video ore comment or more hoi diba.